Tšau! Kuidas sulle tundub, kas see video siin on täitsa tavaline või on midagi teistmoodi? Ma ei tea, võibolla pole midagi teistmoodi. Aga selles videos mul pole seda palli vaja, nii et... Martin, mõtle kiiresti! Okei, nüüd oleme ausalt, meie vahel peeglid pole, nii et saame edasi minna. Kõigepealt, mõned asjad, mida me oleme varem juba õppinud. Esiteks, valgus levib sirgjooneliselt. Teiseks, kui meil on siledad pinnad, siis valgus peegeldub. Ja ta peegeldub täpselt sama nurga all, mille all ta sinna langeb. Ja kolmandaks, kui me midagi näeme, siis see tähendab seda, et sellelt mingilt objektilt jõuab meie silma valgus. Kui meil on need põhimõtted selged, siis võime lähemalt vaadata, mis meil siin enne oli. Kõigepealt, tavaliselt on meil kaamera siin ja mina istun laua taga siin. Ja siin on üks valgusallikas ja siin on mõned taustavalgustid ka. Nendest valgusallikatest tuleb valgus ja peegeldub siin laual ja minu kehal ja leib siit igale pool laiali. Aga osa sellest jõuab just täpselt sinna kaamera objektiivi ja moodustab kujutise, mida sina ka nägid. Nii, aga kuidas see kord oli? Kuidas sa mu nägu nägid? Ma annan sulle mõned variandid, mõtle nende peale. Kas minu nägemist kujutab selline skeem või selline või hoopis selline? Seal, kus enne oli kaamera, oli hoopis peegel. Mina olin ikka samas kohas. Laud oli ka samas kohas. Valgus peegeldus ikka. Laualt ja minu kehalt ja kust iganes veel ja hakkas samas suunas liikuma. Aga nüüd see valgus mitte ei sattunud kohe kaamera objektiivi, vaid hoopis peegli pinnale. Aga kas ma sinu silma jaoks olin seal, kus ma tegelikult olin? Ei olnud ju. Sinu silm oli ju nii, et aga see tüüp oli ju seal peegli taga. Sulle näis, et ma olin siin, põhimõtteliselt peegli taga. Aga kohe kui sa nägid, et pall põrkus vastu peeglit ja veel eriti siis, kui sa nägid peegli servasid ja seda ümbritsevat olukorda, siis mis juhtus? Juhtus see, et su aju pani pildi kokku, et oota, midagi on väga valesti, et see on peegel. Ja Jüri Mikk on päriselt hoopis kuskil mujal, sest sinu silm või aju registreeris ainult seda, et okei, valgus tuleb selle nurga alt silma sisse. Aga seda, kus see valgus algselt pärines, ta ei teadnud. Ta oli nagu, et ma ei tea. Ja sellist kujutist, mis siin tekis, kus näis, et ma olin ühes kohas, aga tegelikult olin hoopis teises kohas, nimetatakse näivaks kujutiseks. Füüsikas defineeritakse näiv kujutis vastandina tõelisele kujutisele. Tõeline kujutis moodustub punktidest, millesse koonduvad vaadeldava eseme punktidest väljuvad valguskiired. Näiv kujutis moodustub nendest punktidest, kus koonduvad eseme punktidest väljuvate valguskiirte pikendused. Ehk siis valguskiired ise ei jõuagi sinna näiva kujutuse asukohta. Aga kui me joonistaksime ilusad pikendusjooned siit silmast, siis need koonduvadki seal, kus sa mind nägid. Mis sa arvad? Kas see tekst, mida ma sulle praegu räägin? Kas ma räägin seda peast? Või äkki ma hoopis improviseerin? Panime kaamera käima ja hakkasin ilma igasuguse ettevalmistuseta tootma puhast kulda. Tahad teada, kus tegelikult on? No tegelikult nendes õppevideotes on vaja päris palju teksti kaamerasse öelda. Ja võib ju mõelda, et mis see on, 10-mintsane tekst pähe õppida või siis improviseerida. Lebo! Aga usu mind, tegelikult on päris raske. Ja niimoodi peast rääkides võib ka päris palju vigu sisse lipsata. Ja sellepärast me võtamegi appi füüsika. Meil on siis selline seade, mida nimetatakse eesti keeles suflööriks või siis inglis keeles teleprompteriks või lihtsalt prompteriks. Ja see siin on selline mõnus väike jubin, aga samasuguseid lihtsalt palju suuremaid kasutatakse ka uudiste saadetes. Ja nagu sa näed, siis siin jookseb tekst ja ma saan vaadata otsekaamerasse ning samal ajal lugeda sealt seda sama teksti. Aga kuidas see prompter siis töötab? Ja kuidas on võimalik, et see tekst, mis siin jookseb, see videos näha ei jää? Vaatame kohe. Tule vaata.
mul on siin tegelikult telefon ja siin telefonis jookseb tekst läbi äppi. Ja nagu sa näed, siis see tekst on hoopis peegelpildis. Ja me kohe saame aru, miks ta on. Nii, paneme see tagasi. Prompteri karbi alla. Ja mis nüüd juhtub? Mida oli nägemiseks vaja? Valgust, on ju? Aga kus siin valgus tuleb? Siit telefonist. Ja ta levib igas suunas. Aga meid huvitab eelkõige see osa, mis levib telefonist otse üles. See klaas siin, see on täpselt 45 graadise nurga all. Ja mis nüüd selle valgusega juhtub? Kas ta läheb edasi üles või ta läheb kaamera objektiivi? Või ta hoopis peegeldub? Osa valgusest on muidugi, et ma lähen otse. Klaas ju, läbi paistab, saan läbi minna. Aga mis tüüpi pind see klaas on? Klaas on silepind, eks? Ehk siis osa valgusest on nagu, et oot, see on silepind ja ma peegeldun hoopis ping teise suunda. Ja kui valgus langes 45 graadise nurga all, siis mis nurga all ta peegeldub? Samamoodi 45 graadise nurga all. Ja mis tähendab seda, et see valgus jõuab täpselt mulle silma. Aga kas kaamerasse jõuab telefonist mingi valgus? No ei jõua. Selleks ongi vaja siin läbipaisvat klaasi, et siit tuleks valgust läbi. Ja mis valgus see siis on, mis jõuab kaamera objektiivi? See on hoopis kõik see valgus, mis tuleb valgustitest. See peegeldub minul näol ja läheb teistpidi otse läbi selle klaasi objektiivi sisse. Ehk siis siin osa valgusest läheb piu klaasi pealt minu silmasuunas ja teine osa läheb piu igalt poolt mujalt läbi klaasi kaamera objektiivi sisse. Ja nad ei sega üksteist mitte mingil moel. Nii siis, nende kahe näite abil me õppisime tundma, kuidas tekib peegeldumisel näivkujutis. Aga millistes eluvaldkondades näivkujutuse tekitamist vaja läheb? Tuleb välja, et üllatavalt paljudes. No esiteks muidugi igal pool, kus kasutatakse peegleid. Kas või kui sa hommikul ennast peegli ees vaatad ja juuksid kammid ja hambaid pesed. Kõik on näivkujutis. Aga seda ma tean kindlalt, et vähemasti autodel on külje ja tahavaate peeglid. Ja nii edasi. Aga lisaks on siis veel klaasiabil tekitatavad näivkujutused. Ja neid kasutatakse näiteks filminduses, aga ka liitreaalsuse lahendustes. Näiteks võib tulevikus olla tavaline, et prillidele või auto esiklaasile kuvatakse liitreaalsusega mingeid kujutisi. Ja see toimiks täpselt samamoodi, nagu me just prompteri puhul nägime. Ja tegelikult on just klaasi peegeldus ka see, millega tekitatakse hologramme. Ja ilmselt me saaksime nende teadmistiga seletada ära ka nii mõnegi kummitusloo. Ja ongi selle teemaga praegu kõik. Aga füüsika avastamisega lähme me lõbusasti edasi. Nii et telli Videoopsi kanalit ja hoia silma peal ka Videoopsi Facebookil ja Instagramil. Ja kui sul tekis mingeid küsimusi või mõtteid, siis kirjuta need kindlasti alla kommentaaridesse. Aga nüüd, meie headel sõpradel Praktikalist, on sinu jaoks ettevalmistatud ka praktilised ülesanded, kus sa saad ise katsetada, kuidas tekitada näivkujutist ja kuidas peegeldumine üldse toimib. Nii et pane aga käed külge ja kohtume järgmises videotes.